Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Эм, дышетон, спорт, ужбергатон. Туннэ Элькун тӧро Александр Бречалов та удысъёслэн азинскеменызы тодматскиз Завьял ёросын. Кидысъёсты эмъюмен пылато, техника котырын бергало. Вавож ёросысь «Колос» возёсын бусые потон азьын берпуметӥ дасяськонъёс мыно. Покчиослэсь тодон-валанзэс будэтонъя «СТЕМ» нимо программа ужа. Ижкарысь тямыс нылпи садъёс пӧлысь одӥгез 12 номеро нылпи сад. Табере радызъя. Эм, дышетон, спорт, ужбергатон. Туннэ Элькун тӧро Александр Бречалов та удысъёслэн азинскеменызы тодматскиз Завьял ёросын. Граждан, пыӵал тӥрлык но пӧйшуран патронъёс поттӥсь Завьялысь предприятие Россиысь ожгар огазеяськонъёслы кулэ луись арбериос лэсьтонъя валтӥсь предприятие луэ. Татын куатетӥ арзэ тырше Альберт Пчельников. Уже туж кельше, шуэ, уката ик ужлэн емышез адӟиське ке. Татысь продукцилы быдэс дуннеын кулэясько. Мон ачим тани Новосибирске станок сдавать карыны ветлӥ. Ветлӥзы Барнаулэ тоже станок сдавать карыны. Кунгож сьӧры, Канадае трос бадӟым заказъёс али луизы, нарезной патронъёс, пульёс, гильзаос басьто отысь. 14-тӥ, 18-тӥ аръёсы инвестициослэн быдӟалазы 400 миллион манет луиз. Али предприятие производствозэ ог 30 процентлы будэтыны малпа. Трос ужан интыос, трос табыш, бадӟым вытъёс. Верано ке, та дыре ёрослэн бюджетэз сюлмаськытӥсь, сое тырмытыны миллиардъёс кулэ. ЖКХ, трос нылпиё семьяослы висъям музъем, уно сюлмаськытӥсь юанъёс. Та муген ик уж интыысьтыз кошконо луиз ёрос тӧро Андрей Коняшин. Завьялъёс понна валтӥсь сюлмаськон та дыре школа. Кызьы ивортылӥм вал ни, пиналъёс трос луэмен кышкытлык вань ёрос центрысь шоръёзо школаын куинь сменае дышетскыны выжозы шуыса. Со юанъя валэктон сётӥз Элькун тӧро калыкен пумиськонын. Мы будем просить правительство, чтобы в следующем году включили дополнительно к тем объектам, которые у нас в планах, ещё пять объектов. Это две школы в Ижевске, это школа в селе Завьялово и две школы сейчас будем выбирать. 7 гектар музъем кесэг школалы висъямын Пычанка гуртын. Лэсьтӥськонлы кулэ луись коньдонлэн быдӟалаез 1 миллиард манет пала. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Гуртысь пиналъёслы ватсаса тодон-валан басьтыны луонлыкъёсты паськытатоно. Со понна шаерысьтымы вань школаосы ӝоггес вуттоно вылӥ ӟечлыко интернетэз. Та сярысь вераськизы туннэ Кун Кенешлэн президиумезлэн ёзчиосыз. Кызьы ивортӥз элькунысь дышетонъя но наукая министрлэн воштӥсез Ирина Крохина, та дыре шаерамы 1200-лэсь ятыр ужъюртъёс нылпиослы ватсаса тодон-валан сёто. Ар ӵоже отчы 165 сюрс пала пиналъёс ветло. Берло аръёсы нимысьтыз саклык висъяське инженер удысъя быгатӥсь пиналъёсты дышетонлы. Соос понна Ижкарын усьтэмын «Кванториум» технопарк. Али кылдытӥське улосвыл модельный центр. Соин ӵош депутатъёс сюлмаськемзэс веразы гурт пиналъёслэн луонлыкъёссы пумысен. Наука огинтыяз уг сылы ведь, и соин ик вот со пиналъёс, кудъёсызлэн герӟамзы потэ асьсэ улонзэс инженерной кыӵе ке но технологиосын, выль интернет, компьютер амалъёсын, шуом ведь, соослы но сыӵе луонлыкъёс кылдытыны кулэ, со пиналъёс понна, кудъёсыз гуртъёсын уло. Соос ведь янгышесь ӧвӧл, соослэн интернет сокем уг ужа, шуом, кызьы высокоскоростной интернет шуо. Соос янгышесь ӧвӧл, сыӵе кадръёссы вӧзазы ӧвӧл шуыса. Нош гурт удысын 30 но солэсь уно аръёс ӵоже ужам муртъёслэн пенсизы вӧзы ватсэтъёс юнматон понна ӧнеръёсты чаклано ӧвӧл. Кун Думае сыӵе вазиськон келяз Удмуртиысь Кун Кенеш. Кызьы вераз туннэ журналистъёсын пумиськоназ агропром объектъя ялан ужась ӧрилэн тӧроез Владимир Варламов, ватсэтъёсты басьтыны быгатӥсь ӧнеръёсын перечень дасямын туала классификаторъя. Совето вакытысь уноезлэн уж интыослэн нимъёссы отчы сюремын ӧвӧл. Соин валче вань улытозязы колхозын ужам муртъёс но юрттэт басьтыны уг быгато. Югдурез тупатон понна воштонъёс пыртоно федерал катрадлыке. Мы вышли с предложением, чтобы вообще перечень специальностей убрать, а просто взять за основу не специальностей, а людей, которые проработали в отрасли сельского хозяйства. А сельским хозяйством можно считать предприятия, которые производят сегодня по закону более 70% у нас сельхозпродукции. Чакламъёсъя, ог кык арня ортчыса гуртоос бусыосы потозы. Та нуналъёсы берпуметӥ дасяськонъёс мыно, кидысъёсты эмъюмен пылато, техника котырын бергало. Вавож ёросысь «Колос» возёсын кизён ужъёссы котьку куартолэзьлэсь азьло кутско. Туэ но куазь сётӥз ке, 20-тӥ оштолэзь бере бусые потыны чаклало. Туэ татын 11 сюрс гектарлэсь уногес мусо гырозы, кизёзы. Вавож ёросысь «Колос» возёслэн бусыосыз ву улын на, но 650 гектар муос вылын кизем чабей узьым шунды шорын кисьтӥське ни. Туэ со умой толӥз, лымы шобырет ортчем арен ӵошатыса трослы зӧкгес вал. Со ик оскон сётэ, матысь арняосы кутсконо уж но пайдаё луоз, кидыс мускыт музъеме усёз. «Колосын» бусы ужъёслы 82 тракторъёсты но 40 пала прицепъёсты тупато. Шугъяськонъёс кылдо кунгож сьӧрысь ваем техникаен гинэ. Татын сыӵе 12 тракторъёссы, выльдон ужъёс дуно усё. Зал тупатъяны кулэ, миномаркаослэн туж дуно запчастьсы, отчы туж трос коньдонмы кошке. Асьме техникалы любое время запчасть но вайыны луэ, а кунгож сьӧрыське ке, толэзь но, кык но возьманы кулэ. Но тулыс бусы ужъёслы вань техника дась луоз. «Колосын» трактор-машинаоссэс выльдыны но тупатыны коньдонзэс уг жаляло. Та ужлы гинэ арлы чаклам бюджетсы 27 миллион манет луэ. Ну, гордоське. Гордоське. Со должен полностью копак кидыс оболочкаен, то есть плёнкаен покрытый, чтобы вань инфекциязэ кидыс вылысь виыны. Дырызлы дась луоз кидыс но, али сое висёнъёслы медам сётӥськы шуыса эмъюмен пылато. Оглом бусы ужъёслы «Колосын» 900 тонна пала ю-тысь кидыс дасялозы. Выль ар азьын ик сюлмаськизы музъемез узырмытӥсь суретъёс басьтыны. Соку, туннэ нуналын ӵошатыса, удобренилэн дуныз трослы ичигес вал. Узырмытӥсь суретъёсын быгатыса ужамзы сярысь сӥзьыл лыдпусъёс верало. «Колосын» гектарысьтыз 30 центнерлэсь ӧжыт урожай уг басьто. Нош 17-тӥ арын ю-тысьсы 40 центнер люкаськиз. Туэ бусыоссэс 1800 тонна удобрениен узырмытыны чаклало. Одӥг гектарлы в действующем веществе лыдъяно ке, со 65 килограмм котырын луэ ни. Если сравнивать кароно, кӧня асьмелэн Удмуртиын басьтэмын, со али 6-7 килограмм. Со 10 поллы тросгес. Если сравнивать кароно, шуом, Белоруссиен, кытын одӥг гектараз соос удобрение поно 180 килограмм, со воксё ӧжыт. А кызьы мон тодӥсько, в среднем по всей России поно 33-35 килограмм. «Колосысь» валтӥсь агрономлэн чакланъёсызъя, техника бусыосы потыны быгатоз ни 20-тӥ оштолэзь бере. Возёс туэ 11 сюрслэсь ятыр муосты гыроз-кизёз. Светлана Добрякова, Елена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». «Сирийский перелом» акцилэн поездэз Ижкаре вуиз. Со Сириысь террористъёслэсь таламос тӥрлыксэс возьматыса, карысь каре ветлэ. Акци Вормон нунал улсын радъяське, нош 1945-тӥ арын Москваысь тушмонэз пазьгем бере немец техникаез адӟытон радъямын вал. «Сирийский перелом» ужрад ӵапак сое асэстыса кылдытэмын. Поездэз пумитаны Ижкар вокзалэ сюрс мында калык люкаськиз. Акциез Россиысь обороная министерство ортчытэ. Со 23-тӥ тулыспалэ кутскиз, 28-тӥ южтолэзе йылпумъяськоз Москва улосын. Та дыр ӵоже состав 60 каръёсы дугдылыса 28 сюрс иськемез ортчоз. «Сирийский перелом» акцилэн адӟытоназ танк, смертникъёсын кутӥськись автомобиль, уно ож тӥрлык. Со сяна, вокзалэ лыктэмъёс одӥгаз вагон пушкы пырыса, ожгар суредасьёслэсь но туспуктӥсьёслэсь ужъёссэс адӟыны быгатӥзы. Экскурсиез Сириын уже пыриськемъёс нуизы. Мыным тунсыко тае учкыны, тае выставкаез. Мон таӵе аслым сюрес быри бере, мыным лачаксэ мачкоз, лачаксэ мон выльзэ аслым тодо, валало. Таӵе выставкаос юн кулэ адямиослы. Мед адӟозы шуыса, кыӵе мар кулэ дуннеын, мар луылэ ни. Ижкарысь нылпи садъёсын выль дышетскон арын группаос 35-лы тросгес луозы. Куартолэзе ини выль дышетскон арлы группаосты кылдытон уж кутскоз, ивортэ Ижкар кар администрацилэн пресс-службаез. 1–7 аресъем пиналъёс понна нылпи садъёсын 360-лэсь трос группаос кылдытэмын луозы. Озьы 3 аресозь пиналъёслы группаос йылозы, ватсаса интыос Баранов нимо урамын усьтӥськоно выль нылпи садлы луыса кылдозы. Выль дышетскон ар кутскытозь 3 аресозь вань нылпиослы школалэсь азьвыл дышетонъя ужъюртъёсын интыос сётэмын луозы. Анай-атайёслэн 30-тӥ оштолэзёзь нылпи садэ куриськонъёссэс эшшо одӥг пол эскерыны но ватсэтъёс пыртыны луонлыксы вань на. Тодады вайтом, путёвкаос нырысь ик сётӥсько льгота басьтӥсьёслы, собере электрон черодъя. Нылпи садъёсын инноваци технологиос. Ижкарысь покчиослэсь тодон-валанзэс будэтонъя «СТЕМ» нимо программа ужа. Тямыс нылпи сад федерал площадкаос луизы. Одӥгез — 12 номеро нылпи сад. Аспӧртэм ӵектосэн тодматскиз Вероника Ваулина. Лиза, ты молодец! Так, давай, давай, давай. Отлично. Лиза, ты умница! умница. Будӥсь визьпогъёс шуыны луоз та пиналъёсты. Наталья Чуданова, Ижкарысь 12 номеро нылпи садысь визьнодась, лего-конструированиен пиналъёсты дышетэ. Туннэ удысэныз Ижкарысь нылпи садъёсысь ужъюлтошъёссэ тодматэ. Выль технологиосъя STEM ӵектос Ижкарын куинь ар кутӥське. Тямыс нылпи садъёс та амалъя ужало. Пиналъёслы кельше со уже игровой технология. Занятиос кулэ ортчыны игровой технологиез басьтыса. И тани та, соос уг но валало кадь со занятие ортче шуыса. Соослы тунсыко мультфильм лэсьтыны, конструировать мар ке но соос каро. Восемь. Один будет заводить алгоритм, а второй будет проверять правильность задания алгоритма. Таиз математикаен шудон. Ӵапак шудыса, пиналъёс асьсэос программа кылдыто. Дышетӥсьёс но визьнодасьёс азьпала вамыштыны кулэ пиналъёсын ӵош. STEM ӵектос юрттэ. Та ӧръёсъя 3 аресозь покчиосты но дышетыны луэ. Мынам йырам кылдӥзы малпанъёс, куд-огзэ мон басьто. Всё-таки формаосты, кылсярысь, учкыны можно та шудонъёс пӧлысь. Куд-ог капчигес конструкторъёсты, фигураос бичаны, яке тактильно нылпиос мед шӧдозы шуыса, куд-ог вакытъёссэ тоже кутыны малпаськом. Камера, мотор. Снято. Тросэзлы тунсыко мультфильм кылдытонъя шудон. Та выль программа пыр пиналъёс туала улонлы тупась пӧртэм ӧръёсъя вамышто. И сегодня наша задача не только в дошкольном детстве внедрить STEM, что мы активно делаем, но и чтобы наши дети, придя в школу, тоже могли развиваться в этом же направлении. Поэтому мы сейчас очень активно сотрудничаем с начальной школой. Надеемся, что в будущем мы со средней школой, со старшей мы будем работать. Потому что сегодня на высокотехнологичном производстве нужны современные люди. Азьпалан выль сӧзнэтэз ёросъёсын но гуртъёсын азинтозы. Кутскон понна нимысьтыз тодон-валан люкан пыр гинэ потоно. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Куэм коверъёс но пужъятэм кесэгъёс, бадьлэсь кудыос но тӧл вукоос. Кибашлыослэн но соослэн дышетскисьёслэн ужъёссы огазе люкамын. Кияса ёросысь Устойчивослэн юртазы котькуд тулыс «Мусо но яратоно» нимо адӟытон радъяське. Арысь аре со паськыта. Нылпиос тани валаны кутско киужез, киужлэсь данзэ. Калык тани адӟе татчы выставка ортчытӥськом ке, калык адӟе, адӟе но паймо, ми доры тросгес но, тани тросгес лыкто. Туэ кружокъёсы тросгес арлыдоос ветлыны кутскизы, соослэн тросэз ужъёссы адӟытонын. Син азе йӧто ыжгонлэсь лэсьтэм суредъёссы. Та арын Киясаысь кибашлыос кема уг ужало ай, соин ик котькуд суредзы асьсэлы тунсыко но дуно потэ. Таин ваньмыз, пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.